Bo ta sa ku seguridat di remedi ta un big deal? Remedi por yuda bo bira mihó, pero tambe por kousa problema si in case bo usa nan di un forma inkorekto. Den e video aki nos ta duna bo algun tip importante tokante remedi. Ta importante pa semper tin un lista di tur bo remedinan up to date. Traha un lista di tur bo remedinan. Bo botika por duna bo un lista ku e remedinan ku ta wòrdu priskibí. I añadí tur e remedinan ku bo ta kumpra bo mes òf ku bo a haya na eksterior òf remedinan natural òf vitaminas. Kòrda semper tin e lista aki ku bo. Konosé bo remedinan. E ta hopi importante pa sa ki remedi bo ta tuma i dikon. Si bo sa e motibu dikon bo ta tuma un remedi, esaki ta yuda bo pa asina us'é den un forma korekto. Si bo no sa pakiko e remedi ta, puntra bo botikario òf dòkter ku a preskribí pa splika bo. Pues semper konosé bo remedinan. Papia ku bo dòkter. Ta importante pa semper papia ku bo dòkter, ku ta un grandi parti di anda safe ku bo salud. Mustra bo dòkter bo lista di remedi. Si bo tin ku kuminsá ku un remedi nobo, semper puntra tokante efektonan sekundario i kon pa tuma e remedi. Si bo no ta komprendé, no tene miedu òf bèrgwensa i puntra atrobe. Komunikashon, Si bo remedi a wòrdu kambiá dor di otro dòkter òf durante bo estadia na hospital, informá bo dòkter di kas. Tamben ora bo stòp di usa remedi, informá bo dòkter di kas. Komunikashon tokante remedi i semper informando bo dòkternan ta yuda bo keda on the right track. Tip sinku, Siguridat durante emergensia. Importante pa sa di bo remedinan. No solamente lo yuda abo, pero tambe lo yuda dòkternan duna bo e kuido adekuá. Un lista kompleto di remedi ta yuda nos duna bo e mihó tratamentu. Ora bo ser atmití na hospital òf durante un emergensia, kòrda semper tin bo lista di remedi ku bo. Ta importante pa konosé bo remedi. P'esei hospital a kuminsá ku un konsulta unda ku tin chekeo di remedi. Si bo tin un operashon plañá, Nos botika ta kontrolá bo remedi huntu ku bo. Durante proseso di atmishon, un asistent di botika lo registrá tur remedi ku bo ta usa den e sistema di hospital, pa asina duna e dòkternan den hospital un bon bista di tur remedi ku bo ta usa. I kòrda, pa seguridat di bo salud, nos semper t'ei! Nos semper t'ei!